Mar atá sibh uilig, mise Gearóid Mac Giolla Fhaoláin as Ard Mhacha anseo. Rugadh agus tógadh mé in Ard Mhacha, cúpla céad slat ó Aonach Mhacha. Is maith is cuimhin liom an chéad focal Gaelach a chuala mé, b'é sin amhrán Clannad, Neansaí Mhíle Stór, Dúlamán is na leithéidí. Agus shíl mé go raibh an ceol galánta amach is amach. So, Thosaigh mé ag foghlaim i ndiaidh sin. Freastalaím ranganna uair amháin sa tseachtain in Aonach Mhacha anseo in Ard Mhacha, áit is deise, sé mo thuairim. Áit ina bhfuil daoine an-chairdiúil agus tugann siad misneach agus tacaíocht domh mo chuid Gaeilge a labhairt agus sult a bhaint as mo cheachtanna. De ghnáth caithim seachtaine amháin sa Ghaeltacht le linn an tsamhraidh. Agus deireadh seachtaine i mí Mheán Fómhair ag foghlaim ceoil ar an fheadóg mhór trí mheán na Gaeilge. Agus is deas bualadh ar daoine ó gach aon cearn den domhan ansiúd agus iad uilig ag canadh agus ag seinm ceoil, go háirithe sa teach tábhairne le linn na hoíche. Bíonn a lán ceoil ann agus craic agus ól. An rud is fearr a bheith ag foghlaim Gaeilge anois mar daoine, mar duine fásta, sé go bhfuil mé réidh. Tá mé réidh anois. Níl, níl sé mar a bhí sé nuair a bhí mar, nuair a bhí mé ar scoil. Níl brú orm, cé go bhfuil dyslexia agam agus fadhbanna léitheoireachta agam. Agus. Creidim go bhfuil mé ag fás mar gheall ar na ranganna. Ní raibh sé i bhfad ó shin nach gcluinfeá focal Béarla ó cheann ceann na tíre. Sé mo thuairim, sé mo thuairim go bhfuil sé tábhachtach an Ghaeilge a bheith againn lenár stair, filíocht, amhráin a thuiscint. Creidim go bhfuil muid uilig ceangailte le chéile, an teanga, ár sinsir, muidinne, fite fuaite ina chéile. Fá láthair níl mé ag obair a chor ar bith. Bhí mé i mo chomhairleoir meabhairshláinte agus léachtóir páirtaimseartha sna coláistí in Iúr Cinn Trá agus i mBéal Feirste. Ó seo amach, ba mhaith liom i bhfad níos mó a fhoghlaim agus snas a chur ar mo chuid Gaeilge sna ranganna agus úsáid a bhaint de i measc na daoine in Ard Mhacha, i measc muintir na háite anseo agus sna Gaeltacht chomh maith leis sin, agus ar Zoom fiú. An seanfhocal Gaeilge is fearr liom? Ó, sé Chuaigh mé siar ar bhóithrín na smaointe. Is maith liom dul siar ar bhóithrín na smaointe is mé ag dul in aois. Fuair mé sin ó Seán Ó Fearraigh, múinteoir is fearr in Ard Mhacha, in Aonach Mhacha. Sin mo scéal anois, mo chairde. Tá mé ag déanamh mo dhícheall gach rud a dhéanamh agus a chur i mo chuimhne agus í a labhairt libh. Slán.